Алагир, Ирыстоны зындгонддӕр цӕрӕнбынӕттӕй иу. Бындур ын сӕвӕрдтой 1805 азты. Уӕрӕсейы уӕды паддзах Александр Дыккаг рахаста уынаффӕ, цӕмӕй Ирыстоны Садоны ӕрзӕткъахӕнтӕм хӕстӕг арӕзт ӕрцӕуа Алагиры ӕвзист ӕмӕ цинчы завод. Афтӕ равзӕрд ног поселок. Афӕдзы фӕстӕ дзы ӕстӕм ноябры бындур сӕвӕрдтой аргъуанӕн. Йӕ проекты ӕмӕ къулты уазнывты автор уыд уӕды рӕстӕджы зындгонд уырыссаг архитектор ӕмӕ нывгӕнӕг Григорий Гагарин. Византиаг хуызмӕ гӕсгӕ арӕзтадон куыстытӕ кодтой берзейнӕгтӕ. Уыцы аразджыты ӕрмдзӕф абон дӕр бӕрӕг дары Алагиры Октябрьскийы уынджы хӕдзӕрттӕй иуыл. 170 азӕй фылдӕр цы къултыл цӕуы, уыдоны хъӕздыг истори базонынмӕ ацыдыстӕм мах дӕр. Сфӕнд кодтам, ныртӕккӕ хӕдзары чи цӕры, уыдонимӕ базонгӕ уӕвын. Ӕхсызгонӕй ныл сӕмбӕлдысты Хетӕгкаты бинонтӕ. Къостаимӕ иу артӕй уӕрстыстӕм, бафиппайдта сӕ хистӕр Алик. Стӕй ма бафтыдта, йӕ фыды фыды йын йӕ цардӕмбалимӕ дӕр Къоста кӕй базонгӕ кодта. Махмӕ цымыдисаг фӕкаст уыцы цау ӕмӕ лӕмбынӕг байхъуыстам, 86 азӕй фылдӕр цы хистӕрыл цӕуы, уый мысинӕгтӕм. Дӕ фыды мад ӕмӕ дӕ фыды фыд базонгӕ сты Къостайы руаджы, нӕ? Гыццийы фарстон, уже первый классмӕ куы бацыдтӕн. Гыцци зӕгъын, ацы хӕдзармӕ зӕгъын, куыдӕй бахаудта Хетӕгкатӕм. Мӕ афтӕ зӕгъ, афтӕ кодта. Алик, макӕмӕн ӕй зӕгъ. Ӕрмӕст ӕй дӕуӕн дзурын. Ӕмӕ, дам, чындзӕхсӕв уыдтӕн ӕды Нары. Чызгӕ чындзы нӕма цы афтӕмӕй уыдис Руслан. Мӕ Къоста дӕр, дам, уым уыди. Мӕ Къоста никуы дзырдта, фӕлӕ студент уайсадгӕ кодта. Къостайӕ дӕ не ссыдис уыцы рӕстӕджы. Санкт-Петербургӕн. 83 ссыди, нӕ? Петербургӕй, о. Уыцы рӕстӕджы уыди ӕвӕццӕгӕн хабар. Ӕмӕ, дам, Къоста размӕ, дам, мемӕ кафыдис. Ӕмӕ, дам, ӕм кӕсыны фӕстӕмӕ бацыдис. Дӕ дедушкам бадтам. Мӕ, дам, цыдӕр ныхӕстӕ кӕнынц, мӕнырдӕм, дам, кӕсынц. Ну, уый фӕстӕ мын афтӕ зӕгъ, Къоста, дам, студент, дам, загъта, ортӕ, дам, йӕ чызджы ракурын. Мӕ, дам, мын дӕ дедушка афтӕ зӕгъ, ды, дам, хистӕр дӕ, мӕ, дам, дӕуӕн ракурын хъӕуы ӕртӕккӕ. Уый фӕстӕ та мӕ кой дӕр кӕндзыстӕм. Мӕ уӕдыл фӕйдысты ӕмӕ уӕддӕр ныллӕууыдысты мӕ дедушкӕ фидаунмӕ бацыдысты дыууӕ хатты. Дӕ фыдыфыд Хетӕгкатӕй барвыста минӕвӕрттӕ Челӕхсатӕм, нӕ? О, Челӕхсатӕм барвыста. Дыууӕ хатт дӕр бацыдысты мӕ фыд йӕ Мӕн, дам, чи нӕ куырдта, йӕдӕй дӕр, дам, Кабардайы дӕр, дам, ссыдысты, горӕтӕй дӕр ранхӕссӕн кодта. Бирӕты курджыты, дам, ӕмӕ, дам, ӕй никӕмӕн лӕвӕрдта. Ӕмӕ, дам, дыккаг хатт, ӕртыккаг хатт, дам, уӕд, дам, Фӕсевӕд чи уыдис, лӕппу, ӕртӕ дам уыдысты, сӕ мыггӕгтӕм нӕ загъта, ӕртӕ дам ӕрбацыдысты. Мӕ дам афтӕ зӕгъын, студенты дам ма ӕрбакӕн. Мӕнӕ дам ма куы цӕуат. Мӕ дам нӕ нал, нал уадзы. А студенты дам ӕрбакӕнут, мӕ дам бауадза. Йӕ фыдӕй загъта. Ӕмӕ Лабӕйы уыдис уже Къоста уыцы рӕстӕджы аздис Лабӕмӕ. Къоста схӕццӕ ис къуырийы фӕстӕ. Вот семӕг бацыдис, вот загъта ракурут ӕй. Афтӕмӕй махмӕ бахауд. Афтӕмӕй дам Хетӕгкатӕм бахаудтӕн. Ӕмӕ сын цотӕй цы рацыди? Мӕ фыдӕн ма уыдис дыууӕ хистӕры, Васили ӕмӕ Аким. Ӕмӕ кӕстӕр Гокко, Алыксандр. Цыппар ӕфсымӕр уыдысты. Алик, афтӕ загътай, зӕгъгӕ, Къоста мӕнӕ аргъуаны куы архайдта, уӕд-иу ам баззадис. Уӕдмӕ дӕ фыды фыд ӕмӕ дӕ фыды мад къай уыдысты, бинонтӕ уыдысты ӕви нӕма? Куыд нӕ уыдысты? Уыдысты, уый ам цардысты уже. Ацы ранӕй нӕ ныхас ноджы цымыдисагдӕр разынд. Куыд ма загътам, афтӕмӕй Алагиры аргъуаны дзуары нывтӕ скодта Григорий Гагарин, фӕлӕ сӕ 1888 азты сног кодта Хетӕгкаты Къоста. Уыцы рӕстӕг йӕ дыууӕ уырыссаг ӕмбалимӕ цард йе рвадӕлтӕм, цӕвиттон, абон мах кӕй хӕдзары стӕм, уым. Алик йӕ фыдымады мысинӕгтӕм гӕсгӕ куыд радзырдта, афтӕмӕй уарзта кӕрдо бӕласы бын йӕ фӕллад уадзын. Бӕлас кӕд базӕронд, уӕддӕр ӕй къух акалын нӕ комы. Цӕттӕ ӕрдзон цыртдзӕвӕн. Орта уыцы бӕлас, стыр бӕлас, кӕрдо бӕлас, уже уӕлӕмӕ ӕмбийын райдыдта уӕле. Ӕмӕ уыцы бӕласмӕ, дам-иу ацыдис, куы рцыди гыццимӕ дзырдта. Мӕ та, дам-иу ацыдис бӕласмӕ, дам, дзы кӕрдоты ӕрбахаста, мӕ цӕугӕ ссад кодта уырыссӕгты. Къоста, нӕ? О, Къоста. Афтӕмӕй, дам, уыйбӕрц фӕцардыс. Ау. Ӕмӕ ды бӕлас, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ бахъахъхъӕдтай? Бӕлас цас цал азы ис, ӕвӕццӕгӕн сто цасдӕр. Уӕдӕ бахъахъхъӕдтон ӕй, уӕдӕ. Дӕхӕдӕг дӕр сӕрды баулӕфыс йӕ быны абадыс? Уӕдӕ Иосан нӕ вӕййын, уӕртӕ йӕ сӕвӕрдтон кушеткӕмӕ йӕм ауадзын мӕхи. Афтӕ фехъуыстон, зӕгъгӕ, Къоста куы рынчын ис, уӕд кӕрдотӕ, ацы кӕрдотӕ мысыдис, зӕгъгӕ. Уый раст у? Уӕдӕ куыд уыди? Рынчынфӕрсӕг ӕм аздысты уырдӕм. Гыцци йӕхӕдӕг дзырдта. Ӕмӕ Аскӕрдой, дам, чыргъӕды мидӕг байдзаг кодтон Аскӕрдой уыдаид Аскӕрдо дзӕбӕх вӕййы фӕззӕджы. Зымӕгон кӕрдо у, афтӕ ис зӕгъӕн? Банкрат. Ахӕм нӕ сыхы дӕр нӕй никӕмӕ ис Аскӕрдой. Салгӕрдон дӕр фӕрсынмӕ никӕмӕ. Банкрат хины. Ӕмӕ Оскӕрдой, дам, нӕ кодтон. Стод арӕх само собой ма фыс сӕвӕрдтой ӕд фаэтон. Йӕ уыдис почтальонмӕ дыууӕ бӕхимӕ. Мӕ афтӕ мӕ аздысты Лабӕмӕ рынчынфӕрсӕг. Ӕмӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй аздысты Кисловодскы. Фӕстӕ перевал ӕмӕ Домбай ӕмӕ йӕ Лабӕ кӕрӕдзи фарсмӕ. Мӕ хӕццӕ сты само собой ма дам баздыстӕм ӕмӕ дам Къоста хӕссы кальсонты мидӕг. Йӕ чи Олгъа, чи йӕ фарсмӕ бадтис уыцы сынтӕгыл. Ӕмӕ дам нӕ каудта, йӕ цӕссыгтӕ ӕркалдта Къоста чи. Бадта ацы фӕндӕты рӕстӕджы дам кӕдӕй куыдтам рацыдтӕ Алагирӕй. Мӕ дам, ӕмӕ дӕ рацӕуынмӕ дӕ фенӕм. Бадта дам афтӕ. Май Къоста чи сыстадис, кӕрдотӕ дам не давӕрдтон. Тӕбӕгъы, мӕ йӕ цур бандон. Гыцци дӕр аздис йемӕ, нӕ дӕ фыды фыдимӕ? Гыццимӕ дыууӕйӕ ацыдысты. Ӕмӕ, дам, кӕрдойы ахордта ӕмӕ, дам, афтӕ, ай, дам, уарзон кӕрдон куы у, Алагиры. Банкърат, йӕ ном дӕр дзырдта. Мӕ, дам, цӕссыгтӕ ркалдта ӕмӕ сыстадис мын. Ацыди уынгмӕ, Гыцци дзырдта афтӕ. Мадам, ставд дыууӕ йӕ рудзынджы, йӕ сӕ хӕдзары, уынджырдыгӕй. Ӕмӕ уыцы дыууӕ рудзынджы ставнӕтӕ сыхгӕдта Къоста. Мӕ фӕстӕмӕ ӕрбадис, мадам, афтӕ же бадтаирдӕм рухсы мидӕг нӕ бадут. Йӕ сӕр уже дзӕгъӕл кодта. Уӕд уже, дам, Хетӕгкаты ӕмбырд кӕнын райдыдтой, фысы кой бакодтой уыцы бон. Мӕ дыууӕ боны фесты, бадтам гыцци. Уый фӕстӕ фӕстӕмӕ ссыдысты мӕ амардис уӕд ӕхсӕз мӕйы фӕстӕ. Быхойты уыди 905 аз. Фӕззӕджы аздысты фыццӕгӕм апрелы та цардӕз. Афтӕ рауадис. Йой мын гыцци дзырдта, ӕз хабӕрттӕ чи сты. Бӕрӕг у Хетӕгкаты Къостайы ном ацы фӕрныг хӕдзары тынг кӕй нымайынц. Бинонты хистӕр архайы номдзыд поэтимӕ баст чингуытӕ, хуызистытӕ, стӕм чи у, ахӕм скульптурӕтӕ ӕмбырд кӕнын ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕм адӕттыныл. Алик, дӕ хӕдзары бирӕ замантыл чи дзуры, ахӕм ӕрмӕджытӕ ис. Хӕдзар йӕхӕдӕг дӕр, бӕлас йӕхӕдӕг дӕр, стӕй ма уынын бюст, уый у стӕм, уый тыххӕй ӕмӕ конд у хӕсты размӕ. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма радзур, кӕм ма йӕ балхӕдтай, ды кӕмӕй самал кодтай? Мӕ фыдӕй балхӕдта. Афтӕмӕй йӕ ӕрбаййӕфтон ӕз нӕхимӕ. Ӕмӕ йӕ ды хъахъхъӕныс, нӕ? Уӕд ӕй хъуамӕ ма бахъахъхъӕнон. О, хъахъхъӕнын. Уыдис ма мӕм цалдӕр эды. Мӕ сӕ радтон. Мӕ фыдыфсымӕр. О, ахӕм нӕ уыдис, фӕлӕ свежий дӕр. Йе уӕ мыггагы ис зындгонд нывгӕнӕг Хетӕгкаты Аслан, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый бафӕрсӕм, уый нын бӕлвырддӕр радзурдзӕнис, цӕмӕ фембӕлы ацы скульптурӕ, афтӕ стӕм хатт кӕд гӕнӕн ис, уӕд райсӕн ӕй ис? Райс. Ӕмӕ ӕз ӕртӕккӕ адӕтдзынӕн Аслам ӕмӕ нод уый радзурдзӕнис бӕлвырддӕр ацы скульптурӕйы тыххӕй. Бузныг дӕуӕн та. Аслан, бахатыр кӕн. Иугӕр ахӕм ныхас нӕм рацыдис, мӕнӕ ахӕм хӕрз аив скульптурӕ ссардтам, мӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй у рагон, мӕнӕй ды нӕ бамбарын кӕндзынӕ? Куынӕ. Адон бынтон гыццыл рауагътой. Хӕсты размӕ уыди конд Дзанӕгаты Чермен, рухсагы. Мӕнӕ фыстдӕр дзы ис. Мӕнӕ фӕстейы фысти, о. Мӕ Костайы сурӕттӕ куы райсӕм, чи сӕ кодта, йӕ нывтӕ, кӕм нывтӕ, кӕм скульптурӕтӕ, аив се ппӕтӕй, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр конд. Фӕлӕ сӕдӕйӕ фылдӕр не сты, мӕнмӕ гӕсгӕ. Тынг гыццыл сӕ рауагътой. Уыцы рӕстӕджы, цӕмӕй ахӕм гыццыл скӕнай формӕ ӕндӕрӕй, зын куыст уыди. Уый ӕртӕккӕ фенцондӕр и, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы тынг зын кусӕг уыди. Йӕ оригинал, ӕвӕццӕгӕн, йедӕй уыди кӕнӕ парафинӕй кӕнӕ воскӕй фӕстӕ формӕйы систой фӕстӕдӕр бронзӕ. Мӕ бронзӕ нӕу уӕззау нӕ, алюминий суыдзӕн, ӕцӕгӕн. Фӕлӕ йӕ диссаг уый мидӕг нӕй. Ома, мӕнӕ именно йӕ удзи Къостайӕн, йӕ цӕсгоммӕ куы бакӕсай. Телевизормӕ кӕстӕм дӕр ӕй равдисӕм. Стӕй уӕдӕ ӕрмӕ сӕ нал рауагътой, ӕрмӕстдӕр уӕдӕ уагъд сты. Ай бынтон диссаг. Зӕгъӕн ис ма, тагъдыл 100 азы цӕудзӕнис. Цӕудзӕн, лай кӕсуд Кӕддӕр ма дзы кастӕн интернеты, кӕд сӕ рауагътой, фӕлӕ уыди конд хӕсты размӕ. Чермен йӕхӕдӕг дӕр хӕстон лӕг уыди, хӕстмӕ ацыди, хӕсгӕ кодта. Фӕлӕ хӕсты размӕ скодта ацы ныв. Бюст. Хӕзнаты хӕзна, ны? Бузныг дын. 1885 азы Къоста сси Санкт-Петербурджы аивӕдты академийы студент, фӕлӕ йын 1884 азы стипенди куы нал фыстой, уӕд ын ӕндӕр гӕнӕн нал уыд ӕмӕ рыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Чи зоны, йӕ хъысмӕт ӕндӕрхуызон куы рауадаид, уӕд не рцыдаид фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ. Нӕ базонгӕ кодтаид Хетӕгкаты Аличы фыдыфыды Челӕхсаты рӕсугъдимӕ. Нӕ баззадаид йӕ къухвӕд Чырыстийы зӕрдӕвӕрӕн Алагиры аргъуаны къултыл. Нӕ уагътаид йӕ фӕллад Хетӕгкаты Аличы цӕхӕрадоны цы бӕлас лӕууы, уый бын дӕр. Фӕлӕ арфӕйаг адӕймаг цы бынӕтты вӕййы, уыдон азты цыдимӕ баззайынц кӕддӕры заманты ӕгомыг ӕвдисӕнтау.